والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beliau Syekh Zain bin Muhammad bin Abdullah bin Umar Al-Khatib dari Tarim Hadramaut Yaman, pertama mengaturkan segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua mengaturkan salawat serta salam mudah-mudahan tetap terhaturkan keharibaan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, keluarga serta para sahabatnya, juga para pengikut Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam min yaumina hadha ila yaumil qiyamah wa alaina ma'hum birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. أما بعد نشكر الله سبحانه وتعالى الذي وفقنا ووفقكم لحضور هذا المجلس المبارك الكبير كبيرا في الخير، كبيرا في السر، كبيرا في الأحياء، كبيرا في الأرواح. فنشكر الله سبحانه وتعالى الذي وفقنا ووفقكم لهذا المجلس المبارك. Beliau mengajak kita semuanya untuk selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kesempatan, kesehatan, sehingga kita bisa berkumpul dalam majelis sholawat yang diasuh oleh Gus Rafiq dan seluruh tim Jam'iyah Riyadus Sholihin, semoga Riyadul Jannah. Semoga beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, disehatkan zahir batin, dan semua yang hadir tidaklah datang kecuali semua dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, semua hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkumpulan kita ini bukan perkumpulan yang biasa, tapi perkumpulan yang luar biasa, di mana perkumpulan kita ini akan menggetarkan langit Allah Subhanahu wa ta'ala, mengguncangkan bumi, dan arwahus sholihin al-ahya wal amwat, mereka akan senang dengan kita karena kita selalu berada di jalan yang diridhoi oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. ونعلم مثل ما حضرنا في هذا المجلس المبارك، نعلم أن في مثل هذا الشهر المبارك اجتمع النبي صلى الله عليه وسلم بجميع الأنبياء والرسل في مسجد الأقصى في ليلة الإسراء. Tepatnya di bulan Rajab yang mana kita telah berada di dalamnya, tepat pada 27 Rajab, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam berjumpa dengan seluruh utusan Allah Subhanahu wa ta'ala di Masjidil Aqsa yang berada di kota Palestina. في يوم 27 من هذا الشهر. Pada tanggal 27 Rajab. ثم نعلم أنه في مثل هذا الشهر المبارك حدثت معجزة كبرى النبي صلى الله عليه وسلم، وهي الإسراء والمعراج مع العروج إلى السماء إلى حضرة الله سبحانه وتعالى. Pada Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, terjadi kejadian yang luar biasa
di mana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dijalankan, dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mampu berjumpa dengan zat mulia Allah Subhanahu wa taala. ونعلم أيضا أن في مثل هذا الشهر المبارك في ليلة الإسراء والمعراج فرض الله سبحانه وتعالى على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أمته الصلوات الخمس. Tepat di malam 27 Rajab, kita sebagai umat Nabi Muhammad harus merasa bangga dan gembira karena kita diberi hadiah yang istimewa dari Allah Subhanahu wa taala lewat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam berupa salat 5 waktu. فيجب علينا أن نحافظ على هذه الصلوات الخمس كلها في أوقاتها بأركانها بشروطها مع اجتناب مبطلاتها. Manakala kita diberi hadiah yang istimewa oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah barang tentu wajib bagi kita untuk melaksanakan salat 5 waktu. Kita harus mengerjakannya sesuai dengan rukun dan syaratnya, serta kita sempurnakan dengan menyempurnakan sunnah-sunnahnya. ونأمر كذلك أولادنا بالصلاة، خصوصا إذا وصل إلى 7 سنين نأمره بالصلاة، وإذا وصل إلى 10 سنين ولم يصلي فيجب علينا أن نضربه بحيث يصلي. ومن كان لا يصلي في البيت فأن اللعنة تتنزل على ذلك البيت، وإن كان كل أهل البيت يصلي إلا هذا الشخص. Sebagai orang tua atau orang-orang yang mendapatkan amanah mendidik anak, maka wajib bagi mereka untuk memerintahkan putra-putrinya mengerjakan salat 5 waktu. Memerintahkan salat kepada putra-putri ini mulai umur 7 tahun sebagai bentuk tarbiyah, sehingga ketika umur 10 tahun, ketika anak kita, anak-anak didik kita meninggalkan sholat di masa 10 tahun, kita diberi izin oleh Rasul untuk memukul mereka sebagai bentuk tarbiyah dan pendidikan agama, sehingga anak ini akan tumbuh dewasa, tidak akan pernah meninggalkan sholat 5 waktu. Ketika suatu rumah salah satu dari mereka tidak mengerjakan sholat, meskipun kebanyakan penghuni rumah semuanya sholat, maka laknat akan diturunkan kepada rumah tersebut. Maka dalam sebuah rumah, ketika ingin mendapatkan keberkahan serta rahmah dari Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai penghuni rumah ada yang meninggalkan sholat. وليعلم كل مسلم ويضع بين عينيه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر جهارا. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda, barang siapa sengaja meninggalkan salat, maka hukumnya adalah kafir secara terang-terangan. وأخيرا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا الجمع جمعا مباركا وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا في أمة النبي صلى الله عليه وسلم لا شقيا ولا محروما، والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah ahsanal jaza. Kami ucapkan terima kasih atas petuah sekaligus nasihat yang disampaikan oleh guru kita dari negeri Tarim Hadramut. Kami ucapkan terima kasih kepada Syekh Zain bin Muhammad Al-Khatib yang telah memberikan